Troisième partie, le voyageur. Il était minuit quand Zarathustra se mit en chemin par-dessus la crête et de l'île pour arriver le matin de très bonne heure à l'autre rive, car c'est là qu'il voulait s'embarquer. Il y avait sur cette rive une bonne rade où des vaisseaux étrangers aimaient à jeter l'ancre. Ils emmenaient avec eux quelques-uns d'entre ceux des îles bienheureuses qui voulaient passer la mer. Zarathustra, tout en montant la montagne, songea en route aux nombreux voyages solitaires qu'il avait accomplis depuis sa jeunesse, et combien de montagnes, de crêtes et de sommets il avait déjà gravis. « Je suis un voyageur et un grimpeur de montagnes, dit-il à son cœur. Je n'aime pas les plaines, et il me semble que je ne puis pas rester tranquille longtemps. Et quelle que soit ma destinée, quel que soit l'événement qui m'arrive, ce sera toujours pour moi un voyage ou une ascension. On finit par ne plus vivre que ce que l'on a en soi. Les temps sont passés où je pouvais m'attendre aux événements du hasard, et que m'adviendrait-il encore qu'ils m'appartiennent déjà? Il ne fait que me revenir. Il est enfin de retour, mon propre moi. Et voici toutes les parties de lui-même qui furent longtemps à l'étranger et dispersées parmi toutes les choses et tous les hasards. Et je sais une chose encore. Je suis maintenant devant mon dernier sommet et devant ce qui m'a été épargné le plus longtemps. Hélas, il faut que je suive mon chemin le plus difficile. Hélas, j'ai commencé mon plus solitaire voyage. Mais celui qui est de mon espèce n'échappe pas à une pareille heure. L'heure qui lui dit « C'est maintenant seulement que tu suis ton chemin de la grandeur. Le sommet et l'abîme se sont maintenant confondus. Tu suis ton chemin de la grandeur. Maintenant, ce qui jusqu'à présent était ton dernier danger est devenu ton dernier asile. Tu suis ton chemin de la grandeur. Il faut maintenant que ce soit ton meilleur courage de n'avoir plus de chemin derrière toi. Tu suis ton chemin de la grandeur. Ici, personne ne se glissera à ta suite. Tes pas eux-mêmes ont effacé ton chemin derrière toi, et au-dessus de ton chemin, il est écrit « Impossibilité ». Et si dorénavant toutes les échelles te manquent, il faudra que tu saches grimper sur ta propre tête. Comment voudrais-tu faire autrement pour monter plus haut? Sur ta propre tête, et au-delà, par-dessus ton propre cœur. Maintenant, ta chose la plus douce va devenir la plus dure. Chez celui qui sait toujours beaucoup ménager, l'excès de ménagement finit par devenir une maladie. Béni soit ce qui rend dur. Je ne vante pas le pays où coule le beurre et le miel. Pour voir beaucoup de choses, il faut apprendre à voir loin de soi. Cette dureté est nécessaire pour tous ceux qui gravissent les montagnes. Mais celui qui cherche la connaissance avec des yeux indiscrets, comment saurait-il voir autre chose que les idées de premier plan? Mais toi, ô Zarathustra, tu voulais apercevoir toutes les raisons et l'arrière-plan des choses. Il te faut donc passer sur toi-même pour monter au-delà, plus haut, jusqu'à ce que tes étoiles elles-mêmes soient au-dessous de toi. Oui, regarder en bas sur moi-même et sur mes étoiles. Ceci seul serait pour moi le sommet. Ceci demeure pour moi le dernier sommet à gravir. Ainsi se parlait à lui-même Zarathustra, tandis qu'il montait, consolant son cœur avec de dures maximes, car il avait le cœur plus blessé que jamais. Et lorsqu'il arriva sur la hauteur de la crête, il vit l'autre mer qui était étendue devant lui. Alors il demeura immobile, et il garda longtemps le silence. Mais à cette hauteur, la nuit était froide, et claire, et étoilée. « Je reconnais mon sort, dit-il enfin avec tristesse. Allons, je suis prêt. Ma dernière solitude vient de commencer. Ah,
mer triste et noire au-dessous de moi. Ah, sombre et nocturne mécontentement, destinée, océan, c'est vers vous qu'il faut que je descende. Je suis devant ma plus haute montagne et devant mon plus long voyage. C'est pourquoi il faut que je descende plus bas que je ne suis jamais montée, plus bas dans la douleur que je ne suis jamais descendue, jusque dans l'onde la plus noire de douleur. Ainsi le veut ma destinée. Eh bien, je suis prêt. D'où viennent les plus hautes montagnes? C'est que j'ai demandé jadis. Alors j'ai appris qu'elles viennent de la mer. Ce témoignage est écrit dans leurs rochers, dans les pics de leur sommet. C'est du plus bas que le plus haut doit atteindre son sommet. Ainsi parlait Zarathustra au sommet de la montagne où il faisait froid. Mais lorsqu'il arriva près de la mer et qu'il finit par être seul parmi les récifs, il se sentit fatigué de s'arrêter plus que jamais rempli de désirs. Tout dort encore maintenant, dit-il. La mer aussi est endormie. Son œil regarde vers moi, étrange et somnolent. Mais son haleine est chaude, je le sens, et je sens aussi qu'elle rêve. Elle s'agite en rêvant sur de durs coussins. Écoute, écoute comme les mauvais souvenirs lui font pousser des gémissements. Ou bien ce sont de mauvais présages? Hélas, je suis triste avec toi, monstre obscur, et je m'en veux à moi-même à cause de toi. Pourquoi ma main n'a-t-elle pas assez de force, que j'aimerais vraiment te délivrer des mauvais rêves? Tandis que Zarathustra parlait ainsi, et se mit à rire sur lui-même avec mélancolie et amertume. « Comment, Zarathustra, dit-il, tu veux encore chanter des consolations à la mer ?» Hélas, Zarathustra, fou, riche d'amour, ivre de confiance. Mais tu fus toujours ainsi. Tu t'es toujours approché familièrement de toutes les choses terribles. Tu voulais caresser tous les monstres, le souffle d'une chaude haleine, un peu de souffle fourrure aux pattes, et immédiatement tu étais prêt à aimer et à attirer à toi. L'amour est le danger du plus solitaire. L'amour de toute chose, pourvu qu'elle soit vivante. Elle prête vraiment à rire ma folie et ma modestie dans l'amour. Ainsi parlait Zarathustra, et il se mit à rire une seconde fois. Mais alors, il pensa à ses amis abandonnés, et comme si dans ses pensées il avait péché contre eux, il fut fâché contre lui-même à cause de sa pensée, et aussitôt il advint que tout en riant, il se mit à pleurer. Zarathustra pleura amèrement de colère et de désir.